Ada manfaatnya, ada hikmahnya. Allah. Iya. Orangnya 2000 yang jawab 15. Kue putu, kue talam. Dimakannya panas-panas. Mudah-mudahan yang kenceng jawab salam utangnya lunas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wow, ketahuan tuh yang paling belakang pasukan orang jawabnya kenceng. Berarti banyak utang. Mudah-mudahan lunas. Alhamdulillah kita masih dikasih rezeki sama Allah. Rezekinya hujan. Iya, dari kering sampai banjir lagi, banjir kering lagi. Alhamdulillah. Ya, di mana-mana udah pada nganyut, kita kagak nganyut. Alhamdulillah. Masih mau nonton lenong? Iya, nanti ada Bang Opli Kumis, ada Bang Madik Musyawarah orang terlanjur kaya, ada Ismet, ada Bang Jaya Noin ya. Nanti jangan lupa lihat di kursi paling bawah kalau ada nomornya nanti dapat door prize. Ya, insya Allah kagak ada nomor emang kagak ditaruhin. Ya. Meriang dia nari, pulang sekolah dia nari, alhamdulillah nggak bantuin nyuci piring nari aja. Bini saya tukang main kosidah, saya cuman bagian kecrek. Bisa lagunya cuman lagunya ya dana melulu, ya dana, ya dana dana, ya dana, ya dana dana, bangun tidur ya dana, besok lagi ya dana. Akhirnya saya suruh berhenti jadi pemain kosidah. Bukan saya nggak demen sama kosidahnya, lagunya nggak ada yang lain, ya dana, ya dana. Tahu kan nggak punya duit, ya dana, ya dana. Alhamdulillah dia berhenti dah. Sekarang udah jadi inian tukang urut, tukang urut Allah. Baik, itu tadi udah tarian Betawi. Sekarang kita saksiin lenong Betawi. Kalau di Betawi ada dua lenong, lenong preman sama lenong dance. Lenong preman itu pasti ada jawarannya, lenong dance tentang cerita kebangsawanan, mengambil cerita 1001 Malam. Bahasanya Melayu tinggi. Kalau lenong preman keseharian. Nah, kali ini kita lihat diawali nanti muncul keluarga Cina, Bang Kubil dengan jago-jagonya. Kemudian babak kedua keluarganya Bang Opi yang sudah terlanjur kaya, ya, dengan anaknya. Baru keluarga orang susah. Baik, lamaran urung dari Sanggar Betawi Sipitung Roblong. Selamat menyaksikan. Yang anak buah Owe enggak? Yang anak buah Owe enggak? Ah, ada yang lihat anak buah Owe? Ada yang lihat anak buah Owe? Ah, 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 lu lihat? Lu lihat ya? Lu lihat anak buah Owe? Aduh, kunyuk, kunyuk. Ah, lu lihat anak buah? Lihat anak buah Owe enggak? Hah? Lu nggak lihat anak buah Owe? Hah? Lu lihat anak buah Owe enggak? Ah, dasar kunyuk. Di mana-mana kan harus anak buah dulu yang ngomong kalau orang yang kasih uang pulus, ini malah orang yang ngasih duit malah nunggu, dasar kunyuk. Ini udah sudah kembali bikin kawin, pakai belum ada. Mana dia? Ah, eh, aduh, kemana ini? Ini bagaimana? Oh, suruh cari, cari calon pengantin, oh, pengen kawin, oh, pengen kawin, pengen kawin. Ah, oh, iya, iya. Enak lu ya? Hah? Lu enak ya? Owe kelantak, kelintik nyari lu olah. Lu enak datang? Oh, mantap. Enak lu ya? Enak lu ya? Dari mana lu? Saya habis muter-muter, Kongwan. Hah? Muter-muter. Lu muter-muter yang Owe kasih tugas sama lu, dapat nggak itu cewek? Hah? Saya belum nyari cewek, tapi saya tugas saya dulu. Oh, sama si Bewok. Nah, itu dia. Jadi ini datang ke laporan. Laporan maksudnya. Lu lapor urusan masalah awet mau kawin bagaimana? Hah? Udah ada calon belum? Udah ada calon belum? Hah? Bukan masalah calon. Ini tanah-tanah yang dipatok-patokin Udah, oh tidak urus udah beres. Udah yang penting tanah udah urusan usang ya. Yang sekarang ini oh pengen OA OA Apaan itu? Kawin. Kawin. Mana calonnya? Mana calonnya? Ah gini. Saya dengar-dengar dari kampung sebelah ada orang minta gelar. Oh. Gimana? Kalau kita kalau urusan ini beres ya, lu orang nggak cuma lauk gua pagerin, nanti muka lu gua pagerin. Nah, sekarang jangan buang tempo. Gimana caranya sekarang ini kita datang ke orang tersebut, langsung lu lama kasih tangganya. Ah, Ah, siap kalau begitu. Ah, Gimana pokoknya kita jalan. Ah, ah. Balik, balik, Kak. Lu bantu lo ya. Bantu lo ya. Bantu lo ya. Biar orang bisa. Aha, aha. Ayo sekarang, lu, kunyuk, lu makan cepat. Ah, ayo cepat, ayo. Oke, minta cepat. Ya, kita berangkat. Ayo, cepat. Oh jadi kawin, oh jadi kawin, oh jadi kawin. Ojek payung, ojek payung. Panas amat ya. Ada. Emang udah waktunya. Saya ucapin selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam, daun pepaya, ambil kentang, mari kita kupas. Alhamdulillah sudah menjawab saran saya yang banyak punya utang biar pada impas. Pada kredit ya. Pinjol, masih pinjol. Ya. Yang jatuh pada pecut. Benjol. Ini karena tugas, biar gimana pun namanya orang seni mah mau hujan kek panas kek tetap aja harus tampil. Saya di sini kerja di rumah Bapak Opik Kumis. Kekayaannya luar biasa. Cuman pelitnya jubilah setan. Bukan pelit, bukan sekuren, pantatnya pantat kuning. Saya kerja di sini sebetulnya cuma sambilan. Bapak saya itu kerja di bank bagian perkreditan. Emak saya nasabah. Nasabah kredit, bapak saya bagian perkreditan. Emak sama bapak saya kawin bukan karena jatuh cinta, karena jatuh tempo. Nah, punya anak saya jadi jaminan. Kerja di rumah Bapak Opik gaji cukup lumayan, 1,5 juta per bulan, hari-hari lain 1,5 juta gaji pokok, hari-hari lain saya nggak campurin karena emang kurang orang beranak. Ada, ini sampai masuk AC sih, dingin amat sih. Oh, ada temen-temen tuh. Kawan-kawan, apa kabar? Sudah makan belum? Rokok yang rokok? Rokoknya apa? Bagi dong. Iya, ada yang nyawer. Perkiraan saya main di daerah sini nih. Di daerah apa ini namanya? Hah? Rawa Bolong. Rawa Belong. Waduh, alhamdulillah ini ada festival bandeng kemarin di Sukabumi juga banjir bandeng. Rumah pada hanyut. Hah? Saya lewat dari ujung sampai ke ujung, baunya nggak lain, baunya bandeng. Tapi saya makan nggak pakai bandeng, pakai tiyoy. Katanya kali ketelatan. Tapi alhamdulillah panitia ngomong, ntar juga bang, ini kan festival bandeng, pulang saya dikasih pulang, dikasih sampai ngelarang gua pulang. Emang lu bapak gua. Ada penonton ada 7.500. Iya, semua nih rata-rata nih penggemar seni nih. Yang suka lenong dia dengerin lenong, yang suka pantun dengerin pantun. Terkenal Rawa Belong dong bang. Di sini ada namanya Rawa Bunga, apa bunga? Pasar Kembang. Iya, cakep banget lu mah. Aduh, aduh. Kerja di rumah Bapak Opik, bininya pelit. Dulu saya belajar kerja di sini mah kerjanya lumayan di sono. Gajinya gede. Salaman di rumah. Udah pakai ini nih, udah nyala, dia tahu. Lu mah belum bayar token, Jay. Kulit lu gelap banget. Belum bayar token lu ya? Bapak suka main layangan ya? Tahu dari mana? Rambutnya bule. Gue Indo, mak gua Turki. Turki. Mak gua Turki. Mak Turki. Iya. Bapak lu? Ranjang jeruk. Jay, gimana lo kalau kerja di rumah gue enak? Waduh, kalau dibilang enak, saya bilang enak. Sekarang kalau lu bilang enak, kemarin lu kan sakit mata, udah berobat? Belum. Ya, sama gue tes. Berapa ya? Berapa ya? Yang mana? Ini nih berapa ya? Lah bagaimana gitu ya begitu. Ya lu tebak aja berapa ya? Belum. Ya 2. Kalau begini. Ya, makanya mata lu belum bener nih gua nih. 3. Oh iya. Berapa ya? 2. Tiga. Gue nih. Iya. Empat. Oh, Ya dulunya begitu. Dia nggak percaya. Sekarang daripada iseng, mendingan lu gue tebakin. Tebakin apa? Umpamanya nih gue tanya sama lu. Iya. Bapaknya monyet bawa anak. Bapaknya monyet kemana? Anaknya monyet digigit sama anjing. Iya. Brek. Bapaknya monyet marah nggak? Marah dong. Makanya lu jangan bawa anak. Lah, apa monyet? Ya kan gua tebakin. Nih gua tebakin lagi nih. Mobil bawa penumpang 30 orang. Iya. Turun 10 di jalanan, tinggal Bapak mobil bawa penumpang 30 orang. 30. Turun 10 orang di jalanan, tinggal 20. turun lagi 10, tinggal 10. Pertanyaannya, berapa umurnya sopir? Coba gua kasih cepet. Kagak masuk hitungan. Itu namanya sekolahan. Lah, kan penumpang 30. Ya iya, turun 10 tinggal 20. turun lagi 10 tinggal 10. Pertanyaannya, berapa umurnya sopir? Tebak aja. Tapi kagak masuk ke situ. Ya namanya matematik mah bebas. Tebak berapa umurnya sopir? Enggak tahu. Ya tebak aja, ngomong berapa ya umpamanya. 15. Salah. 30. Salah. 40. Salah. Nyerah. Umurnya sopir 75. Kok 75? Lah iya, yang nyopir kan bapak gue. Nah, sekarang jalan. Jalan-jalan, jalan-jalan. Iya. Lu udah pernah naik delman belum? Belum. Nah, jalan-jalan ke Naik gue. delman. Kagak bayar. Ayo. Jalan-jalan ke kota, naiknya naik delman, duduknya di depan, monyet sebelah kanan. Lu dengerin baik, dengerin apa? Bagaimana tadi? Jalan-jalan ke kota nih ini nih. Iya. Jalan-jalan ke kota, naiknya naik delman, duduknya di depan, monyet sebelah kiri. Enak. Tadi gua di kanan, gua di belakang. Kalau di kiri, gua di belakang. Oke, belakang. Belakang. Jalan-jalan ke kota, naiknya naik delman, duduknya di depan, monyetnya di belakang. Asik. Sendiri, silakan. Ya, aku di sini aja biar Ya, tahu. oke. Jalan-jalan ke kota, naiknya naik delman, duduknya di depan, monyet ada di pojok. Kenapa? Kalau bukan curhat kan. Karena gua tanya, Ya, binatang-binatang apa yang nggak bisa nengok? Nggak bisa nengok kiri. Salah bantal. Nah, binatang apa yang nggak bisa nengok kiri? Binatang macan. Lu salah. Nyerah. Bebek. Oh, bebek. Ya, lu dipanggil di sebelah posisi kan nggak bisa nengok. Saya mau tebakin lagi loh. Depan kendor, Ya, belakang kendor, Ya. sebelah kiri kendor, sebelah kanan kendor. Ya. Apaan? BH putus. Wah, bini gue BH putus nggak kendor? Apa lu jahit? Depan kendor, belakang kendor, kiri kendor, kanan kendor. Apa? Net. Wah, salah. Kain. Enggak, salah. Oke. Salah. Apa ada? Cerah. Cerah. Nenek-nenek pakai legging. Nenek-nenek pakai. Lu udah pernah lihat nenek-nenek pakai legging belum? Iya. Semuanya kendor. Iya. Ketawa-ketawa aja lu. Diri nggak sundul, nongkrong sundul. Apa yo? Diri, Nggak sundul. Oh, Nongkrong sundul. beduk, Nggak salah. gendang, Salah. semong, Diri nggak sundul, nongkrong sundul. nyerah. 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 Coba lu main di rumput. Sekali lagi. Diri nggak sundul, nongkrong Sundul. berarti Nah, orangnya di rumput. Iya, kantong menyala ketusuk ya. Kacau lu. Ini ngomong-ngomong gini, Jai, Kenapa? Anakku kan pengen kawin. Masa lu nggak bisa cariin calon perempuan sih? Anaknya mau kawin. Lah iya tuh, anakku kemana aja udah gendong-gendong ayam dia. Lah, Kagak kawin-kawin. hati-hati tak kena telok. Hah? Kena telok. Udah telok. Gini aja dah. Disayembarain aja di TikTok. Hah? Oh, iya, geblek lu. Ah. Saya kenal. Ya. Copet ya? Barang lu, ah. gua. Bini bapak lagi kurus. Emang apa? Kurus jahit. Kursus. Kursus. Iya. Kurus jahit. Iya. Papi. Ah, manggil apaan? Ah, papi. Ya, makan jengkol bewek manggil pak. Panggil aja apa? Dari mana lo? Oh, nah saya dari belakang ngurusin anak kita ribet banget dari tadi, papi. Iya. Anak kita minta kawin. Pengen kawin? Gampang, nafsu liat bini gue ya? Emang apa? Ya, mana mata lu belalang belidik aja. Bapak bininya sering ada di TikTok ya, yang dede dede. Ya Allah. Tahu aja. Petangkap petengkek dong saya. Itu anak kemana? Anak kita lagi ngotak. Tuh, pengen Dia kawin. ngambek-ngambek apa sebegitunya. Dia Tuh. ngosrek-ngosrek mau kawin. Udah umurnya. Tolongin apa cariin. Cariin apa, Jai? Masukin aja ke media sosial. Siapa tahu nanti dapat keadilan rakyat. Apaan itu? Anak bapak Keadilan apa? masukin ke biro biasa. Ya. Masukin mereka. Iya. Nanti siapa tahu dapat panggilan banjir 3 juta. Pengen Gimana jadinya nih, papi? Ini orang mau kawin cariin calon perempuan, Jai. Anak bapak mah jangan dikawinin, dicangkok aja. Emang lu sangka anak gua jam bubur? Cangkok-cangkok Nih, aja. anak kita kan ganteng banget nih ya. Cakep. Cakep banget, tinggi. Hidungnya mancung, mukanya yang cakep banget. Aduh, pokoknya sayang-sayang kalau kagak dikawinin, papi. Mana anaknya panggil deh. Baby, come here, baby. Wah, ya lagi santai kawan. Waktu ku kecil aku nggak tahu apa yang ku Om, itu siapa om? Ya, bapaknya ini nggak kenal. Itu. Iya om. Bapak lo, Om Kumis. Bapak. Iya. Jangan deket-deket om, tadi dia teman sama mama aku om. Lah emang Bapak lu. Gue sama emak lu laki bini. Ya, nyisirnya pakai golok sih nih. Panas nih om, mataharinya panas nih om. Ya, nggak apa-apa, ini anak gue. Kebanyakan cuka, Pak. Halo guys, jangan lupa guys, tangkap layarnya guys. Iya guys, ya Allah guys. Apa ini kayak? Ya kan? Rambutnya kalau gue perhatiin belakangnya mirip pantat monyet. Rambut belakangnya. Terima kasih ayah. Oh, anak gue. Ini waktu nyidam pengen makan genteng kodok. Makanya jadi begini. Om. Bapak, om. Apa? Bapak ini panggil. Ini almarhum bapak lu. Udah masih hidup. Mama, Kenapa sayang? aku sedih. Ya Allah, ya Allah. Lo peluk deh, mak bohongan tuh. Mau dipeluk dia. Takut. Jangan berantem, Pi. Pi, Pi. Jangan berantem. Jadi layanin. Jadi layanin. Bocah. Lu udah gua kagak mikir lu. Lu Petangkul. Kalau gua jangan berantem memang dia begitu. Ini bapak lu emang begitu, bapak lu kurang selevel, lu kurang seberapa. Makanya lu jadi anak jangan beranak di jamban. Oh, ini Jadi begini nih ayah aku. Lah? Kenalin dong. Bapak lu kenalin. Nama aku punya nama. Apa? Nama aku Pacet. Aja apa? Apa cek? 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 Jadi kayak keluarga PE. Tuh kan? Papi tuh, anak kita udah klinis banget. Ayo udah siap deh nih kita cari mantu. Iya, Ayo. mau gua kawinin, ntar gua suruh cariin cewek nih sama Jaya. Iya, cari cewek. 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 Iya. Mau kawin? Cewek. Apa? Apa om? Jadi, bagaimana, Juragan? Boleh, boleh, kita langsung aja yuk. Jangan lupa bawa duit lamarannya. Boleh, siap. Lu setuju. Oke. Pokoknya, Juragan, Lu ikut, Jay. Ya. Nggak, siap-siap, biar saya samper dulu. Boleh, boleh. Ya, kalau begitu ya. Iya. Ini dandanin. Iya, boleh. Mandi pakai air keras. Iya. Betul tuh. Iya. Ini bapaknya ikut ngelamar apa saya yang ngelamar? Saya ikut juga. Oh, gitu. Iya, rame-rame Oke. ya. Baik kalau begitu. Iya. Gimana, Cuk? Kita yang berangkat. Berangkat. Iya. Ya, ayo, ayo. Ayo, ayo. Rame-rame. Oh, tetangga ya, nggak tahu orang lagi kesusahan, main band melulu. Ya Allah, hujan-hujan bukan pada pulang. Kagak ada Mana di motor, situ pada punya rumah kali ya. Hidup jadi orang susah, tahu orang susah temannya. Asal nggak puyeng, bengek. Asal nggak bengek, gatel-gatel. Itu temannya orang susah. Kalau orang kaya mah jarang penyakitan. Iya. Cuman dia jantungan, sakit kagak jantungan, nggak tahu-tahu aja mati. Aduh, saya susah, alhamdulillah udah hampir 23 tahun. Iya, susah permanen. Keluarga saya emang keluarga orang susah. Dari kakek nenek saya, nyai saya, dan saya susah semua. Lah susah estafet, kayak orang balap lari. Udah gitu bini saya orangnya nggak sabaran cara saya. Kalau kita susah, kalau laki kemana-mana dia ngambil air wudhu, orang pada tidur dia nungging, kan begitu diajarin sama Ustaz. Saya pikir mah nungging baca doa, nggak taunya pantatnya bisulan. Aduh, ampun lah. Saya kalau kurang-kurang sabar sama bini, saya sang-sangin dia di punan. Cuman kan gini-gini juga saya ngaji. Iya, saya kalau udah ngaji 1 minggu kagak keluar dari musola. Orang kata liatin saya ngaji kan, padahal saya itu kunci. Aduh, emang kalau giliran jadi orang susah, satu kagak ada yang nemenin. Coba giliran jadi orang kaya, gimana aja ngaku saudara. Bang, bang, ampun dah. Tuh, petasan. Orang mah cari kerjaan, bang, dinari. Ngutang-ngutang orang susah, ngejodoh aja di rumah. Kapan kita bisa menikahnya, bang, kayak orang-orang, bang? Ini ujian, ujian. Ujian sih 23 tahun. Ya iya, ya kelamaan Bang, ya. no, abang kesono kek, abang ngapain kek, ngerampok kek, nyopet kek, begal kek, bang. Astagfirullahaladzim, istriku, engkau kan mengaji dan di depan ada ustazah. Bagaimana tidak boleh dalam keadaan susah laki diajarin ngebegal, ngerampok. Ya lagian abang. Gitu, makanya kalau ngaji jangan cuma seragam doang yang banyak, jadi begini dapet. Ya iya bang, orang ngaji juga pakai duit bang. Ngaji pakai duit bagaimana sih? Ngaji bukan diajarin alif-alifan, TD T, B, DDCB. T, B, kan gitu. Masa pakai duit Ya ngaji? iya bang, kalau kagak pakai duit kagak jalan bang. Lah, Itu kotak amal aja jalan berapa kali? 3 kali jalan. Kotak amal kalau jalan jamaahnya pada kabur, yang jalan tuh tadi. Yang ilmu pakai duit bang. Dari dulu ayah pacaran sama abang nggak pernah diajak senang. Gak lu ngelupain. Lah, emang bener bang. Ketika gua ajak hujan rintik-rintik yang tempatnya sunyi, orang pada kagak ada, itu paling romantis, lu lupa. Yeay, tempat romantis sih romantis, sunyi sih sunyi. Lah orang di atas kuburan kita di atas. Gimana? Yang penting kan suasananya. Bang, orang-orang dijemput pakai BMW. Lah saya sama abang dijemput pakai apaan? Wing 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 wing, ambulan orang pada kabur bang. Di situ lu kudu bersyukur. Kalau BMW kan naiknya dulu. Kalau mobil ambulan lu tiduran, tinggal lu ngajiin. Abang nyumpain aja mati. Nyumpain mati lu. Bang, pokoknya kita harus berubah hidup kita nih bisa biar jadi orang kaya bang. Berubah ini Ada kalau pengen kayak orang-orang bang, hidung dimancung-mancungin, bibir ditebel-tebelin, jalan kagak nginjek tanah bang. Kuntilanak kali lu. Maksudnya kayak orang-orang kaya tuh bang, turun mobil, gitu sih bang. Oh Jangan iya. hidup susah mulu. Nah, kan kita punya anak nih bang. Iya. Utang abang kan udah seleher nih ya. Bener, masya Iya. Allah. Pinjol. Nah, tuh yang nagih banyak banget. Iya, udah orang hitam, orang putih, orang abu-abu pasti datang. Iya, lagian abang demen banget ngutang. Bang, ayo kalau tahu susah begini sama abang, oh enggak sama abang. Bener lah. Oh enggak. Iya lah, mendingan naik kawin sama camat. Lah emang apa kawin sama camat? Lah enak kawin sama camat dulu, camat semplak mau sama ayah ditolak. Kenapa lu ogah? Lah camat semplak bang. Siapa mau? Ya sekalian lu lurah semper. Lurah semper bang, mau kalau nih. Semper. Lu lagi mau lagi melurah semper. Lah iya daripada sama abang tukang main judi mulu kerjaannya kagak rapi-rapi judi mulu. Iya daripada gue main bola. Bang, di mana-mana tuh orang berjudi bang, pada keblangsak, kagak ada yang bisa kaya. Judi. Iya. Tuh lihat celana abang pada merorot. Abang kagak pulang-pulang kan punya rumah kok bang. Musim hujan begini celana gue suka merorot. Ya ngomong-ngomong anak kita kemana nih bang? Ah udah ya Allah, anak kita atu-atunya. Katanya sih pergi ngaji bang. Pergi ngaji Tapi itu. kagak pulang-pulang. Nih. Tuh. Assalamualaikum Salah. Salah. Ada apa sih? Oh, dapat warisan ah, Bebe. Iya tuh. Coba lu kalau kawin sama tukang bandeng, ikan bandeng, anak lu nggak kayak begini. Aduh. Iya. Bos apa? Kenapa gua? Sekarang aja gua jelek dulu. Oh, ganteng dulu, Bang. Jember. Kenapa sih Nya, Babe? Au nih. Ya Allah, Mak. Neng, sini Neng. Babe lu nih utangnya udah seleher. Ya Allah, Be. Nah, kan peninggalannya nih yang cakep, yang bontot, cuma lu doang. Aduh. Biar kita bisa jadi orang kaya ya, Bang. Cakep. Kita kawinin anak kita ya, Bang. Aduh, nyama kebiasaan, ayah mulu ditumbalin. Kok ditumbalin, Nek, Bang? dengerin nih, sekarang musim hujan, musim orang kawin. Tadi gue lihat di comberan kodok aja pada kawin. Tuh. Tapi ngadu juga nih. Pusing ayah ditumbalin mulu. Lu kan dari pitik yang gedein, dari di kandungan ya, yang brojolin tuh. Keluar lu. Pendarahan lagi. Tuh, dengerin tuh, lu harus berbakti sama Ina. Aduh, Be, gini aja nih, Be. Lo kan tukang bandeng banyak, Be. Ada wali kota semuanya. Ini aja kita tumbalin, Be. Ya udah tua, udah keriput, dia mana mau Nya. Kalau mau juga Kalau nyak lu kawin sama nyong ono, namun nyetrumnya sama siapa? Cari lagi, Be. Cari lagi, Be. Gimana sih abang? Udah begini, sebagai anak harus ngabdi sama orang tua. Betul. Karena utang babe lu ini udah seleher. Tuh lihat tuh, lu kagak lihat babe lu tampangnya udah begitu. Kusut. Kalau gue mati dalam keadaan utang, kata ustazah nih yang kita dengar-dengar, itu di kuburannya ngambang. Oh, enak dong bang ada ombaknya. Ada kalau ombaknya apa lu? Nggak jelas gue surga apa neraka, ngambang aja. Emang ada cara lain apa ya, Be? Selain jodohin aja, ya Allah. Pokoknya nih bang, nih anak, abang yang pindah urusin. Nih anak pokoknya masih kawin, ayah kagak mau tahu. Aduh, Be. Dalam dulu ya, lagi rebus air noh, ntar empuk. Air empuk. Hati-hati. Be, ayah masih mau sekolah, Be. Ya, kalau lu nggak dengerin babe, babe bisa mati pelan-pelan. Udah dah, cari yang lain aja, Be. Be, babe kerja aja dagang bandeng, Be. Itu bini gua rumahnya di mana sih? Deket banget. Udah, Be, pokoknya ayah nggak mau, Be. Ayah masih mau sekolah, ah. Terserah babe deh, tuh utang-utang babe. Mau sekolah di mana? Ya, ayah mau masuk aja ke dalam rumahnya deh, ah. Ya, Be. Allah. Anak sekarang kalau dinasihatin sama orang tuanya, dia kagak dengerin. Ya mudah-mudahan aja Allah kasih apa ya rezeki di musim hujan. Iya, mudah-mudahan rezeki yang tidak terduga-duga. Udah, ini bang yang tangki pinjol ya, tangki pinjol. Ini dia bang, roman-romannya bang. Iya. Ya Allah, tahun berapa orang masih pada jelek-jelek begini ya? Apa? Apa yang begini itu? Ini ngomong-ngomong saya mau nanya ini. Apa tuh? Nah, katanya abang punya anak perempuan bodoh. Ini kakak pramuka ya? Nah, itu kumisnya begitu ya. Iya, modelnya kayak tokai kering. Wah, gimana? Bener kagak ini rumahnya? Kalau kagak salah sih di sini alamatnya. Iya. Benar begitu? Iya benar. Kayaknya kagak yakin kalau dia punya anak perawan cakep. Ya gue juga kagak yakin sama lu orang apa setan. Bawahnya begini modelnya. Makanya. Gue begini. Jadi begini bang, kedatangan saya kemari, Ya. ini saya mau ngelamarin tuan saya. Wah, ini rezeki namanya. Benar. Benar. Anak abang ada yang bodoh. Oh iya, benar. Kagak salah. Kagak salah lagi berarti. Nah, Iya. kalau begitu ini saya bawa sebagai tanda jadinya. Ini apa? Ya, ini buntelan dari. Buntelan. Ah, ngerepotin aja. Soalnya jadi sabar bae. Udah lama susah. Iya. Ini saya ngelamar buat apa namanya tuan saya. Isinya apaan nih? Isinya rebana. Ini kakak bohong. Pokoknya banyak itu di dalamnya. Pokoknya kayak ngitung. Iya. Kira-kiranya kapan nih saya kudu datang lagi kemarin? Iya. Kapan ya? Apa gimana ntar aja? Saya bawain orangnya. Jangan pakai lama dah. Ini hari juga biar cepet ya pernikahannya. Ntar nih, ntar sore. Ntar sore. Habis asar. Lu datang kemari. Nah, Habis asar gua datang kemari. Iya, nggak usah besok-besok. Oh, kita laporan sama Tuan Sungguh. Baik kalau begitu bang. Iya. Ya udah, kita berangkat. Ya bang, saya berangkat dulu. Iya. Jangan lupa ya bang ya. Iya. Gua baru lihat orang kayak boneka santet modelnya ya. Alhamdulillah dapet rezeki nih. Ini hari bini gua nanti giginya gua suruh copotin. Iya. Iya, gua mau ganti sama gigi mas, orang duitnya banyak. Mana bini gua ya? Ya Allah, tuh kalau rezeki itu datang tidak diduga-duga. Gua pengen bilangin bini gua, tapi gua mau hitung dulu takut duitnya palsu. Iya. Nasib. Air udah kita rebus sampai kering. Namanya musim hujan kita mau ngopi sama pisang goreng. Kita lihat gula kagak, kopi kagak, adanya pasir. Kayak bau-bau sangit dah. Kita kayak balang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa di luar? Siapa di luar? Siapa di dalam? Bapak. Bapak. Waalaikumsalam, Pak. Bapak, muka bikin sendiri, Pak. Eta. Oh, Sudah sablon. Lah, habis mukanya lucu. Saya mau bertanya, ada perlu apa kali saya kemari? Kembali. Yang ada juga saya yang nanya. Masa kamu yang nanya? Mari. Bukan dia yang sono. Gitu, Bu. Bang, saya nanya sama abang. Abang ada perlu apa datang kemari? Perkenalkan, nama saya. Tidak. Dia ketawa duluan. Nama saya Ajo. Ajo. Yang pendek, yang panjang lain lagi. Yang panjang siapa? Yang panjang. Ajo. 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 Wah, ada orang begini ya? Yang pendek nama saya Ajo. Ajo, yang panjang? Ajo. Nih saya dibawain tamu begini nih tiap hari. Nama saya yang pendek Ajo. Ajo. Tamu PA. Tamu sini. Iya. Ayo, Anda jangan bikin kopi. Siapa yang mau bikin kopi? Dari tadi gue juga udah ngerebus air, gue pengen ngopi. Nyari gula gak ketemu. Adanya pasir yang udah diacak-acak kucing. Mau? Mau kan anget-anget. Iya. Lu luwak apa hitam? Dengerin. Kopi mik. Maksud lagi. Centeng, ini dengerin siapa? Mana kopiannya udah buluk banget. Saya orang kaya, Bu, yang punya pik 2. Orang kaya begini. Iya, saya yang makan comberan. Penonton, ada tampang kaya apa nih yang begini? Lah, orang kaya makan tidak tambah ini hidup. Ya Allah. Orang susah udah pernah lihat barongsai belum? Belum. Deng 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 deng. Loh. Ya Allah. Kamu pada PA semua. Begini, Bo. Ya. Masuk datangan saya Nah, kemari. ini beneran dikit nih, beneran ya. Masuk datangan saya kemari, saya mau ngelamari anak juragan saya. Oh, bukan itu. Kok bohong? Bukan, fitnah. Jadi begini, Bu. Heeh. Harap. Kurang seberapa, setengah liter apa setengah ons? Emang kebetulan pas kemarin belum minum obat. Oh. Jadi gini, Bu. Iya. Kegantengan saya kemari. Kegantengan. Kejelekan. Kedatangan. Kemateng. Itu bang bukan kematangan, kalau lu mah udah busuk. Cuk. Bu, ini apa betul rumah bapak-bapak dia? Iya betul. Bapak-bapak dia? Iya. Jadi gini, Bu. Gini. Nih aromanya ampek apa dia ya? Baru banyak sakit. Saya bawa celengan. Iya. Barangan. Jadi gini, Bu, kedatang. Maksudnya kagak pernah keluar rumah, kerjaannya ngaji, sekolah, ngaji, sekolah. Begitu. Nah, iya. Tahu anak ibu ngaji mulu, mah. Ibu ngaji. Ya. Masih hidup. Udah cepetan. Jadi ngapain? ini Bu mau ngelamar anak ke Bapak Opi. Ini dia masih di Kuala Lumpur. Iya. Di Kuala Lumpur. Hebat banget tuh juragan lu. Di Kuala Lumpur. Kuala Lumpur. Habis numpuk-numpuk bandeng Kuala Lumpur. Jadi mau ngelamar. Nih duitnya nih. Semua ada di sini, ranjang, lemari. Oh. Ini rumahnya berat banget ya. Buntel kadut. Ini duit campur daun apa? Ini mah duit baru tinggal dipotong-potong-potong-potong. Oh, Ya. belum Baru pernah kata kan gua lu. ngeliat duit diikat-ikat. Belum. Ini di dalam. Ini Ada. Bu, Allah. Bu, Sekitar 3 miliar. Nih, saya bawa boleh nih? Ya emang buat anak ibu. Oh. Diterima nggak lamarannya? Udah, emang saya mimpinya jadi orang kaya. Udah saya langsung Betul. terima. Udah, sore. Kagak pakai nunggu lama-lama lagi. Sore. Sore. Ya. Saya langsung Iya. buktikan anaknya ya. Hari ini ya. Iya. Habis asar. Iya. Baik kalau begitu. Iya. Hati-hati, nih minumin obat dulu si anak dia antep. Ntar saya popolin itu anda, buat bohong lah. Gojek, Gojek tunggu. Gojek, emang kita naik Gojek? Emang kita naik dia? Biarin dah. Ayo, gue pengen bilangin laki gue dulu nih. Mana ya laki gue ya? Aduh, bahagia banget lah hidup gue dah. Kamu sih buluk-buluk, jelek-jelek, ampek-ampek, tapi dibawa duit, biarin dah. Aduh. Assalamualaikum. Ya, salam, Bang. Nah, Ya Allah, Bang. Sini dia, Bang. Kenapa Sini itu? deketan. kenapa? Kita bakalan jadi orang kaya, Bang. Sama. Itu bakal jadi orang kaya. Iya, ini rumah kita rubuhin, Bang. Iya, rubuhin. Tidurnya di tempat yang mewah kan? Enggak, Abang tidur di pasir. Ya iya, Bang, kita bangun. Heeh. Nih, maksudnya gimana sih? Lu jadi Bang, orang kaya? Kita punya anak perawan kita nih, Bang. Dilamar, Bang. Dilamar sama siapa? Sama juragan Opi. Opi Kumis, Bang, yang terkenal. Ya, ini juga gue dapet lamaran itu. Orang mau. Ya Allah, Abang. Lihat, Bang. Dari modelnya aja udah pulangin sono, Bang, tuh mah. Ini aja nih yang udah terima. Ini orangnya serem, modelnya kayak kunyuk-kunyukan. Lah, biarin dah. Bang, ini juga juragan Opi ntar kalau nggak jadi bagaimana, Bang? Ini mau datang sore habis asar. Ya sama, Bang. Tadi saya janji begitu juga. Kapan, Bang? Ya Allah, bagaimana dah, Bang? Lu susah kagak tertib sih. Kuncinya ngomong sama laki. Kalau ada sesuatu ngomong, musyawarah sama laki, anak mau dilamar. Ntar dulu, ini berat beneran ini tas isinya apaan sih? Bohong apa kali ya? Nah, ini kalau gini kacau nih kalau begini. Ya enggak, ah, pokoknya ayah dah, Bang. Ah, ayah duluan tadi. Ah. Aduh. Ah. Ini rumahnya. Aduh, siapa lagi? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Anak lu sudah ada mau di. Tahu. Iya ini loh. Ini dia. Gimana Bang? Perjanjian kita tadi pagi. Ini siapa sih anak lu mau di? Nah ini yang saya mau kawinin sama anak tuh, sama anak abang. Lu punya anak pelawak? Betul. Anak Bukan anak perawat, anak perawat. Iya, boleh gitu anak pelawak. Perawat. Lu bilang tadi habis asal. Ini sudah habis asal berarti sebentar lagi awet. Lu punya orang? Ya. Ya. Ya, mulai dah urusannya dah. Waalaikumsalam. Iya. Dia kan mau kawin, lu ikhlasin aja lu kawin berdua di mana kek? Masa gua kawin berdua dia? Mulainya dari mana? Oh, enak aja. Oh, masih doyan perempuan bukan doyan laki. Kayak lu. Oh, ini kan ya, Bo. Ini buat anak saya yang mau ngambil. Iya. Sama lu. Oh, emang kain ini bilang nih. Kun, nyuk, lu ngomong. Kok. Kagak bisa. Gue ditabrak sama bulldozer. Cuk, cuk, itu. Cuk, cuk, taruh cuk. Pundak lu yang mana, cuk? Yang penting jualan. Baik kalau gitu. Lu jelek, lu hitam. Nah, kita berantem. Baik. Udah, jangan pada berantem. Urusan perempuan aja pada Abang ribut. sih karangan. Ini daripada ribut dah tuh. Hati-hati kakak, jangan segala kakak. Udah deh, Bang, jangan pada ribut, Bang. Assalamualaikum. Oh, malam pintunya udah mulai nih. Udah pulang. Ah, Pak Bulu. Pak Pulu udah datang. Iya. Yang mana yang mau dinikahin? Yang mana yang mau dinikahin? Dengerin, saya panggilin anak saya dulu. Masya Allah. Sebentar. Aduh, sebentarnya. Neng, sini Neng. Motor. Ya Allah. Pengulu. Iya. Lu kawinin, entar gua kasih biaya penguburan lu. Kuburan. Kawinin anak juragan saya. Ya udah, ayo Pak Bulu, kawinin anak gua nih. Bentar, sabar. Iya. Ini duit gue pakai dilecak-lecakin. Jadi yang mana yang mau dikawinin nih? Ini dia. Siapa sih ini? Lagi. Ini yang mau kawin anak saya. Oh, yang sudah mau kawin. Ini janji, ini si Kun sama Nyu bilang katanya lamarannya sudah diterima habis asal. Nah ini kan sekarang habis asal. Buang lu bikin oe kawin sama anaknya si Bakya. Ayo buang. Ini mau kawin juga. Salah Pengulu yang betul dia anak saya yang mau kawin. Oh, orang belum waras. Jadi, calonnya ada dua. Hah? Satu oe. Ini anak gua. Ini mau kawin. Ini mau kawin dia. Saya terima nikahnya kop sekop sekop. Saya terima limpah. Bismillah, Bismillah. Saya terima limpah. Kawin, kawin, kawin. Udah balik kawin, Pak. Ya, Ini. Saudara-saudara semuanya. Jangan buang tempo, Lu mendingan kawinin Owe sama anak Bakya, ya. Dia ini kawin sama Kunyuk. Tolong diobatin, tolong diobatin. Tanya anak ini, tanya Gini, gini, saudara-saudara semuanya. Tenang. Gini, saya penghulu di sini. Saya ingetin buat semuanya ada di sini ya. Yang namanya pernikahan kagak boleh perempuannya satu, laki-lakinya dua. Ini satu laki, Haram hukumnya. Laki, ini laki boleh kawinin dua-duanya. Penghulu, kalau perempuannya satu, lakinya dua, nggak boleh. Nggak boleh. Kalau lakinya satu, perempuannya empat, Boleh. Itu. Om, aku nggak bisa sekop sekop sekop. Bisa om. Bisa nggak habis gue? Kita di sini juga hidup di negara hukum. Ada undang-undangnya. Nomor 1 tahun 1974 tentang perkawinan. Menyatakan bahwa seorang perempuan harus menikah dengan satu orang laki-laki. Dua. Tanya ame mempelai perempuannya gimana? Iya, maunya gimana dia? Gimana mempelai perempuannya? Waduh ya. Terima limpahnya. Gitu-gitu ini. Apa? Yang mana perempuannya, yang mana perempuannya yang mau dikawinin? Ini. Mana nih? Ya, itu ya. Gimana? Ya Allah ya, modalnya segini banget sih ya. Ini mah Aisyah. Siapa lagi sih? Gak benar. Ini lihat babe nih, Be. Yusuf bener, Be. Be. Besok lu cobain dulu. Au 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 au. Ayo bisa stres kita jadinya. Kelamaan nih begini kelamaan. Apa kawin sama kukuk lu? Ya, ini berdua deh, Be. Gimana jadinya? Pokoknya Ae belum mau kawin. Ae mau sekolah dulu yang tinggi. Siapa tahu aja anak Betawi bisa jadi presiden. Kawin dulu baru sekolah enak, enak. Ae nggak maunya. Jadi bagaimana? Jadi gimana? Maunya bagaimana? Ae Maunya? nggak mau kawin. Udah begini aja. Lamarannya urung. Yes. Urung ya Allah. Urung, baru jadi. Demikian, terima kasih. Kita